Тоғыс чох чонға хабысчаң федеральнай программа сылтаанда пос киреен азарға, мал-хус тударға ахча пирілчеткенінең ирткен чылда кӧп кізі тузалан халды. Оларның пірсі Аршан аалның чуртағҷызы Александр Аткнен. Ол Ағбанда пӱдірігде істенген соонаң пылтыр кӱскӱзін тӧреен-ӧскен пулинзар ӧнетін мал тудар сағыснаң нандыра айлан килген. Пӱӱнгі кӱнде аал чирлерде мал тоғызынаң пасха айғасчаң ниме чоғыл даа. Совхоз тузында малда тоғынған ир кізі пос хонин тӧстирге чарадығ алыбысхан. Азахха пик турып, киректі алғыдарға хазна итчеткен полызығ тузында пол парған. Пирілген ахча 58 муң салковайға 10 хой паза ікі інек садып алған. Хой нимезін ӧскірерге дее, інек. Аттарыбыс тоже мында пар. Атта тоже. Ат мин ол субсидия алнындох ещё ал полған полғам. Інек. Ну, кӧмес полған минің мал, ам ещё. Ол ниме, ис салғанда ол субсидия пирчелер центрдең. Маңат полызығ, ол тоже как раз анҷа мал сразу ал полғам. Мал санын тиксі алза, хурағаннарына хада 450 хой, 50 інекнең торбах, ағаа хоза аттар пар. Итсе дее пу пір ле кізінің хони нимес. Аны Александр Аткненнең Пётр Сагаяков кӱскӱдең ала хада пірге тут парчалар. Ӧменің кӧдірген тӧгі хаҷан даа ниик поладыр. Че наа чыл соонаң соохтар ла турып, пастағы хыстығ сидіксіністер ағылды. Уян арығ хойларны паза читіг нимес хурағаннарны нинҷе-де кӱн чаза сығарбин хазаада тудып аларға килісче. Сидік арығ хурунча пастағы ох чылда. Ам хурағаннарыс ӧліп чай ол соохха тоңнап. Пу чир прай ибіре, я, прай холға кир полғабыс, ам пӱдірін парчабыс мында кӧлҷедең. Хаҷан даа бетоннаң иділген пӱдірігнің кизек ле чардыхтары чирдең хасхайыс турғаннар. Ағаа тӧстене харасхы хылыхтығ иреннер аалдаң тастыхти чазы чирде мал кирҷең хазаа турғызып алғаннар. Аның істінде сала тымых. Че хазааны чил пірдее кірбес иде чылығлап аларға пазох ахча кирек. Пу ікі иреннің ӧӧн сағызы оларның малы ибіркі чазы толдыра оттап чӧрзін. Иди полар ӱчӱн сағам ізепке кірген полған на ахчаны кирекке позыдарға килісче. Ибде чуртасха даа пістің почти халбинча, прай пеерле ахча парча. Так что пока пір-ікі чыл, наверное, иди андағ хаар полар. Отдача соонаң на полар. Пос хонин тӧстеп алған иреннернің иргі дее полза ӱс трактор пар. Техника сылтаанда отты читкіҷе пилетеп салғаннар. Суланы садып алчалар. Мал кӧрҷең, хазаа істінде хайынҷаң полысчылары парох. Сағам фермерлер хысхыны ла иптеп алти халарға пӧгінчелер. Чылығлар читсе, оларны итчең тоғыс кӧп сахтапча.